beno kasibeleke zaba ndibe nzambe mfumu yiso muntu amphatha beleke zaba ndibe andika vuana ndibe akukuti yabikwanga nandunda nabitekoteko na mfumo twala kasakaka na munsambu tuta kaka yakuyoka yakulamba kuti yakaka beleke zaba yandibe akasibe tuchana papa simutango ndikufwa betu waka yina kesi vananga na batwa so banganga nzambe yakaka mozaba aya lumbu ine mutindo wasalaka dine ya mutindo kaka banganga nzambe pa mutine mekufwa eni bwana kunata nkana kaka ve kansi babo kala nani vidingisi babo kala papa magicien franc-maçon rose-chrétien ndoki bon aba betekele bandoki kele bakele ve beto ba universitaire bandoki beto kele ve kanti nkana nzambi ke kana muso mutino kaka kanti yeko na papa ke tubaka diambo ve tekati mukitanga na nkana nzambi papa tubaka tara kama mama na mono yosu tu na nkana nzambi mayangi bena baba na bafangi kisanga yenge kuna kuzukuntele diambo ntadi ndo tago sampe ndambo kana kaka na banka ko takutule mpasi kanti ndinga lele kombe muni ke gowe yambela ko sabi sakaka donc ngeko mwana mama nzambi tatakia dilonga kabetu jambo mosi kuna na kindombe banani bitu bandako na kindombe kuna bwala tata Felicentende tatakia dilonga kabetu na inzo nzambe kelekenge bandaka be enki mama ni tubaka bobe ale nge bandaka enki mama ni tubaka mambo ya mpwenge na nsusu na mpaka mosi mambo ya mpwenge na nsusu bango na kulegeza sababu inzo mosi baka vana ke nguizani tendo pesa kama ndo repose munu moke zola kama solo eske mpwenge na nsusu baka nguizanake kana mpwenge mekumwa na nsusu ino fiere ni kuvanda vanda ayaya nsemwenki yani mekuzwa mbizi ya kudia kepidina be kansi sala njeto libunda tata simoki mbangu mazono mtu baka bandoki mume baka muko pesa nika malongo muntu nake kuvonda ka bantu mundu ke kupesa nika kalongo bika kusala mwambo bina na bantu mutindu mutu la bawusika mosa samwenki mutanga na kana nzambi mbuta bobe sala tete inki mamo na we salaka hani lion yani lion eske tangu ina nowe tunga kanzaza na yandi ba lion tangu na bake kabarere muntu ube ba mefambana kana muntu we ba mefambana kana muntu kasinki tangu na ba fambana kako nandi zaba tangu ina merci tata ntaladi ntangu ina Adamu na Eva anime kuzimbana bima yote medasuka me bangugu baga kuvonda kabatu kani transmettre nge malaria nge ko vivre yaka nge mwana malaria celebra me luta ngungu me bangugu kana bakusa kunwani samuna me bavanda 1 million bakusa kubomu na nzitwe buku nyofona kaka ba nyoko tutu mutu usala muliki mamkelebe kanti ngungu ntangu ne ko mungu so bima yote dasuka ka ntangu na mutu sumukaka ebubu munwe na bankosi na ba tigre na ba panthère na ba nyoka na bima yonse ne sala kampasi mun mutura na garage mos moga usala iki moga ko longela tanga mutabobe Yesaya kapya 10 mosi nzilantete Esaïe chapitre 11 Mesia yekimfumu kyandi kya yenge yave sikavutula bantu bandi basansu kuswa buna musinza kya Izai muna mena nsasila vala dina suka mu mianzi myandi dina buta mimbutu vayandi mpeve yave yinasikila mpeve ya ndwenga ye ya diela mpeve ya ndwengoso ye ya ngolo mpeve ya nzailu ye ya vumika yave sikakala nyenzi andi muvumi kya yave ye kala kongudila
bonso bumonanga meso mandiko, vozenga bonso buwanga matu mandiko. Kansi mulunungu sika Kongo dila bamputu. Mumasonga sika zengila babumpombo vantoto. Yandi unabanda ntoto munkwanwani. Mumpevya ko babyandi sika vonda bambi. Lunungu lunakala mponda luketo lwandi yekinkwikizi mponda munitwandi. Buna mevwa c'est-à-dire balu manakala vakimosi ye bana bamameme. Ngo zinalambalala vakimosi ye bana bankombo. Bana bangombe ye nkosi zantwenya ye bulu bya vuluka binakala vakimosi ye fintaudi fina kubatwadisa. Ngombe za nkento ye baulu c'est-à-dire ba urs mukifalansa urs. Bana dia vakimosi. Bana bau bana lambalala vakimosi. Nkosi zinajia bititi bonso bangombe. Mwana uyemanga unasakana vanua ukalanga nyoka ya mbalu. Ye mwana wayemuka unalambula koko kwandi vanduka mpidi. Kabana vibisa kabana bivisa vobunga mumongwami mbimba wanlongoko. Kadi mtoto unazala kwa nzailwa yave bonso langu uzei mumbu. Buna kala mutu mulumbu kinavo nsasila mwanza izai inakala bonso dalapo kia makanda. Ye makanda mana kutomba. Ye vuma kiandi kia mvundulu kinakala kia nzitusu. Aya. Jamani ni bobe tengi. Ani mtu Swahili yani katumizabe ke Kongo. Tata. Aya. Mpasi yote mtoma visa kati bobo katele. Jamani na bien. Tangu itakuliyo kusanga vraiment. Ngata meleta. Yamela gana kwa tata ngoto. Pasika tomatanga muna Kikongo. Kadi yani Swahili go ngolo kata saka sabe Kikongo kasi tuntana kama na tuntana. Tulada no mambo mana vraiment mambo te. Tula saba kituko kutuna wuluki. Wapi kabetekele. Kanga yesaya vala dina tuka mu miandi dina puta mimbutu. Vaya yekana kongulila bonsu bumona nga mesu mandiko. Vozenga bonsu buwanga mandiko. Kasi mulunungu sika kongulila pamputu. Mumasonga nzila beto na banzila nyonso tu nzila kuluta mpaka ya beto. Parce que beto menata keleka. Beto menata enki. Donc sika nyonso tu ngei kele mama, tata, mwana na beto. Monesa keleka na ngei. Bobo kuisa matadi. Papa muza kuiba mbongo. Yamuza. Oh. Jade. Kana mama mbongo mnombile kisasa mkuizo kwako. Moga tubaka ya mingi. Ba collègue na moni nyonso tu ba secrétaire d'état. Na commissaire d'état. Ba collègue na moni yosu na classe. Kasi munwe depuis le 20 mai babi misamona boloko mutubale mumekwenda na kulanda tata na moni. Gouverneur général kutuba. Nge. Joseph Kilawu ubinge mko na malafu. Mko na malafu kanti
mo me katu kana ke salo katu ka bubu ya ko konten mono dia kana na ba personnel ngebe gouverneur général metuba mais vraiment ngame lauka ta ko ka mbongo ka fioti metuba ve sabu ka mbongo ina ve magana ngino ka mkhilana tata na mono ka sidi bundu na bene ko autorisé ve ko lo lantima bene on de ka pesa mundu laisser passer ba mama ba tata beto nzila na beto nzila ya mpaka toujours papa ha ku serse intinsan ku serse intinsan memo metuwe na ba papa koyongo na mbuto soso baba mtuba bi maina pasi na kusuma yao baka na mbongo ve kasi na maleme na bisalo na bao mmetuba moto na papa koyongo moto bana mbuto soso na papa coordinateur na bawo yoso wana kafana moto bela ba piyai heureusement tenzambi ke mayele kaneni pesaka dibundi ai bantu mayela kutunga yawe kana ngeke na sika ve bidwa mumivuna d'ailleurs mpako ngiba ko pesa ni ke representant ya ingi ele longo kaka na ve wabi ko zaku wanda ke representant kasi nzambi ke mayele petro na bayowane ingi university basalaka bayile tre kasi bawi na nzambi tindaka tata simo kimbangu adi baka batu mama mikala wapi universite de salaka wapi universite de salaka bana matadi batata ndange batata woni mukokwe batata zole mili bapapa joni basalaka universite me kasi na kufulusa mofo beno monaka ve kasi ba misali universite ve yani mtu na papa koyo kubanga ve bege na bongo ve heureusement parce que bege na bongo ve nzambi ni bokala beno na malembe bege kwa na twala bege vanda kana nima ve beno uza kutula ntembo la mtu metuba ba example ba kisombe ko bienda ba mutandomas bawo karabe mkuiza kwa depuis suka betume panda ba kuna karabe keleo ba kuiza kusala ntinsa ni kila mtu betu bana fiot kasi ntanga ni zona kwenda ale 250,000 ni mebi yani zaba mbote yakele dibundo na yani kasi donc ben batata koyongo oyo ba papa zozo ya kele ka nzame pesa binu mayela sio kubaka mwakima yawe na meneke tungila dibundo nge bereke bwata fier plus tard bubu yake mambo tuve tango bana na betu ko yele bako yuzu pili ko betu tungila kinzo nzambe yake mpasi beto monaka kusalaka ntinsa yake fierté mosi ya nene benme bimisakima isikane keme ke vanda kafe ngemona dibunde na beto in toto vimba bazola yao ve samo na misiko samo enki uye kele ka mko waka na musi papa ngoto tubaka ndo samo mambo kike sala kaka ya l'ordinaire ve bana kake uzabla mambo kike sala ya l'ordinaire ve bon mo yusa tete ngeke mbanga kasi vraiment ngeke zoba ngezina kutunga dibundo babu ndaba ngeke baka mbongo tata monisaka banani ba monisaka banani ba ukaka na tribune banani beto bakatinira ka beto mbongo na mputu ve yawe na mone na bwana nkunki pemba parce que baka mugena mfuka mutu ve muba teke pesa kama fier ve meba ka seka nge kwenda nge kubanga na ngeve nge ko kuvyo kani atandele nge kuzoyene kaka kwa balabala chakuna balabala mosi kaka bete kuondela mutu kutule zolo moza bende pe kana yaba na kazole kana Yesu kana kwenda kama mtindo kaka kana papa simo kimbangu en kwenda Elia bete changaka en kwenda na cheval na zulu jamais en kwenda kota na zulu ve bangu ndaka kuvingila Mesia na balabala mosi tangu nene kufaka en wenda kubaka ba ali betu kwenda betu kwa na bwala betu donc bubu nzina kaka kele pe mama kubanga na ngeve kubanga na ngeve betu ke kununga betu ke kusala nini donc betu ke kina kave bana beto beno ko kina ve parce que betu ke kina kave nan to adisa na beno nge kusala remarque na
Duyanka mnanzila yintete sidu fokula mnanzila kumien sambwai ntangulu ina bontebu mkumbate mwana isata mwana verila nzambi wavuva mambo mama mamo wata mono yave nzambi yakuvai kiti munsi angipiti munzwa kinanga kukalani nzambi zankaka yemono kukivangila nkitekiko kaki kifuani tele kwa tena muzulu volle kwa tena baba mtoto volle kwa tena mundangu kunchi antotoko ya katiko kadi yake anatunza Mungu kusadilana kwa wale mkabeko
bani lasu ya kumingu mpazi wake bakyo kandongo unasala kusamba sala salu yako yabyo kanti mtensambwa dia ilumia kuletu wafulukiaji nga situe sabonga kapuki tutengi kinsuka kanti diambu jojo di salamini depuis avant-hier deja bilumbu bitatu mulumingu bilumbu biole mungonda tuka kina kilutiri diambu tutomboke di benusi ngudi lulusisiri magata ye batata ye bana lutomini jo huwa kadi tuzeivo fet ya mfwilu amama mwilu nduno wa munike dienga walunde diambu diadi tuka mfwilu tuka mbaku mtata simone kimbangu wayenda mama wasala kindumba ndumba bana batatu kaka me simbili diambu jojo na te usido luaki sa 1959 kuvikiri jirikiri sisi salukiani kinakasala kinakatambula ibosi kavunda jojo diambu nzende lutomini dohwa tuka zusi situfumbula diaka kuna nime diambu kanti ditutanga dituyantika vovila wafulukiki iyi diambu ditukutekesi makande zindinga nchi diambu ditukutekesi betu babonsono wafulukiaki konso mputa konso kifulukina kena vo mputa nkulu inalana meme kikokela kinduelo kibaki di sezidi songulanga vo mputa nkulu
mputa mpa utondikisanga yawo vedi tuzoluluta kuna mputa yine yankulu jambo tutombukiri bafulukiki nteti kwedia kadila e bwedia kadila et pourquoi betum fitana mulumbu cha uno jambo jojo jena munankanda bonsu tutengilu wi muna konso mbandu nzambi usolanga umosi muna yuna mukatulilanga endinga nzambi mpasi babo kabudina difoti wilwanga ndinga nzambi kumuntu nakasoledi munantama kakabram tunzeyi kakabram nani kakala katulen landa kumudia muntiki lumbu kisaba lumbu kintatu lumbu kibisal kakabram yani wasolwa munantangu yina mpasivo katwadisa nkangu wa wonsono na tenkumbwa ni tangu kana telumbu cha wuntiki twena ngeye mono munankaka Abraham musituka muntu nutuka munankaka Abraham mujamu bukina bwene muntu wakisodu lwakotata nzambi mutukiri mwana munankaka Abraham mwana yuna boko lonkumbwani Isaki muna Isaki wa uchini navo nsilu luzena munankaka Abraham muna Isaki muna mwana mosi buna Isaki mutukiri bana babole batuka banani nkumbu zao tuzeyi Esau ulandidi Yakobo kono tubatikilanga sambu keto munankumbwa se ye mwana velela tata nzambi mfumati Yesu Kristo ye tata mwanda
kadi tuzebi vo beto tovangulwa muna kifwani kyau batata Abraham batunga di bundu de tata Nzambi ba Petro ye ba Yohani batunatine nkanda wowo batungi di bundu ya mfumoti Yesu Kristo di bundu ya tata mwanda idiodio ngeye ye mono tutameka mutunga ketisi twalenda ketika tulenda ko beno kono inganga inkete kwa konso muntu bukakotele ko klasi bana ba klasi babingi bena mumunzo yayi bubakotele mu klasi nsatu zabawu za savo buka emene école primaire kenda ko secondaire buka mene secondaire nsatu zani mukwenda ku université jamananki tuzebi vo ku université muntu agonto no buka manisi kuna buka monanga vo mielo mia wonto no me wakunzibu kila kwa konso kuga kona sosele fulukina kafoti sadila zebi vo mono universitaire bungele baka kisalu fimbongo fya fingi siya baka fina siya lena sansela enito ami sansela famille sansela mpe muna mawonto mwoto tukuna kadila beto c'est vrai tutomene kulu tokana sababu yingi jamanenki twazaba vo mbote tolo finika vena Nzambi kadi salu kituvegolo isalu kimosi kampasi mutunge di bundu de tata mwanda kampasi di ambuko bisu ndeto bengami totunga lingumba ya elimu santo batu bandimite kasi zali ndenge wana tozali kutunga ka lingumba ya suka yangwana batu bantu bakulinga yote ndenge nga nalobili tata na mwana na mama pardon babuti mwana babokoliye basi bakolisiye bamonete mwana na bango tango kokota kalasi esi kuki na tango na biso ezalaki boyote na tango tobutamaka ezalaka na biso mingi te po ate bana bakota kalasi kasi tango oyo mwana soka kote kalasi te ye moko azali kumone ete eza malamu te baparent pia bazali kumone ete ezali malamu te malamu nde mwana akota kalasi soko mwana akote kalasi pusa na ye asilisa école primaire tango asilisi école primaire akoti na humanité ou bien école secondaire soko asilisi école secondaire espoir na ye po ate asala université na moto azwi diplôme d'état akozalaka na fier akusepelaka mingi bafamile nyonso baza na esengo mpona nini mwana azwi diplôme d'état kasi ntango oyo ekomi mwa ndenge mosusu il faut mwana akende lisusu na université sino na ntango na biso soko ozwi diplôme na école secondaire baparent na nyonso tu baza na esengo moko kusakana te esengo yango basi bayibi ete mwana na biso akenda kozwa kaka esika ya mosala pamba te na ntango na biso université ezalaki te
kasi ba étude na biso ezalaka très poussé po ate mutu ayiba kusala musala na kati na babiro oyo tizalaka kusalila sikasika awa ndenge wana lisusu te il faut mwana asala université espoir ya baparent ezali ndenge nini baboti bazala koyiba kaka ete mwana na biso soko asilisi université akozwa oyo ekuki po ate akoka kolakisa biso akoka komelakisa ye moko akoka kozala mutu oyo azala likunzi ya famille yango na biso babengi biso totunga lingumba ya suka ya elimu centre na tungusi bino mingi be totungusi bino na ndenge nini nabandaki awa na mboka na biso na Yerusalemu totangi mokanda mwa tata nzambe te ale totumbulisi bino maboko tolobi ete bosala lisusu te ya solo tokosala lisusu te esoko osali likambo nini tokufa solo mingi totekaki kosala mabe momo Yerusalemu kuya batikila tuzangule moko kana nzambe ubongolo batata joni batikila mpo butanga pasifo muntu kavisa kyansasa inelu zangulisile moko kusentu musosa kaka pasifo tovuluka mpasifo twalenda mutunge dibundu de tata muanda velela ale nzangulise moko ludiete kuluzu nkitwa tombelenge mpasifo lwavuluka ubeto vuluka mpasi twalenda tunga edibundu de tata muanda velela kadi mbote twakala bavelela mutunge edibundu dia tata muanda velela dina kadi atunga manete anzako tumuinifo tuzangule moko tudiete kuluzu tumuinifo mbadu tata nzambi zola kwani kweka kwa kwingi mubeto mutunga kwani nzoyi tadi tatula mo le 6 avril 1961 kan ntanguza wonso no butuzola kuzitunga eve kilendi zoloko lwa ntungile nzo antandwa doti ali amala tasosenzila inzangudisa ilo zangudise moko insumudisa ilo sumudise kuluzu pasi voto alembotunge nzo yi antandwa doti esili kakate tosomi ba fera beton tosomi biloko ndenge na ndenge fate tobanda kasi moyen te na 72 alakisi ndenge mosusu bosi botumbuli maboko bosi monyati kuluzu kasi batu babangi kaka te kosala mabe ngai mpe nalingi te nde botunga ndako na ngai likolo na salte babongoli likambu ale mayela nzambe apesi tosala retraite ya solo tobandi retraite na 72 tosali retraite na bana na biso na lutendele kona nde tobandelaki tosali retraite nzambe akamati banzembo asopi mfumu nzambi tukama na 72 twabatike sala retraite nzambi bongele nkunga keleka ututia munini mnyantia munina bana babeto mpe nzambi ubazibudi
nsambu ye malawu eh bien nkunga mi kitu kiti kwa konso koralo kutiye nkunga mi obatabaka baka bazabi sasa diambu kansi nzabi fidire mi nkunga mesaka kansi nkunga mi siga kisiki tantu ebwei ba dirigeant vo babakire nkunga jeteki kaleni mezola yimbilako jeteki vo bakire nkunga dirigeant kaleni mezola yimbilako diambo dina dia yivwa nkunga me dirigeant nyatata nzambi nkunga me jeteki nyatata nzambi bakoreki nzambi tudire mi nkunga nkunga me koreki ba dirigeant pasioti kabaleni mezola yimbilako ba jeteki pasioti kabaleni mezola yimbilako diambo dia yivwa banzembo wana ezalaka ya moto te ezali nzambe aponi bana na ye apesi bango message bato wana bamiyibaka te nde bango mpe bazali babikudi bantu bana babakanga minkunga bavilakananga beni vo bawu mimbikudi kansi nzambi kazoledela songela bunako nga nkunga mimi babakanga kieleka kuzulumituka kame muntu ko nzambi ko nutumanga bambasi bantu bobo kyadita ko bamwina ndene ndako balonge nkunga o badon nkunga yimbilingi ba jeune bakoreki ndene balombele bu nkunga uyimbulu butabereka nkunga kaka orte nzambi ko nitumine mbatsani ndeno pabana bamono ba lo melebu tele umane kono wona nkunga bongo idi afurikiki o satanzambi mungazulu kembo nkunga kwani kansi umane kene vo sambo bobe to bawon to di telama to di kanga no mkat tawe na to telama nkunga to futwa yimbila tuko dinagana nzambo zolela buna musonga luzitu leto kwa yadi kibeni kakwa betu lusonga ngaluzitu nako mutu bazi bamise bayimila nkunga una betu ba wosu mutu telamane kabetu ko tatumandula telama bene kibeni la zolabo nzambo zolabo tumini kwa muntu ngindu isasidi ngindu ina ikitu kidi sidiamu de dinene buna kunga tuyimilanga bubu hunu kiki tukotele muvinga kiki bonson zambi bukatela dio papa yanu ki zolo loko lantungile nzo anantandwa doti jambo dene dampas na lingi nanga ite botungila nganda ko di kolona doti kapapa kile katuta bateza kwa bana longa fuge mwini kaluyo yiko alizi nkumwa ntete ya mwana ya gana mu 1925 kumbo mwana kaluyo yiko ngabi bona kazolati c'est bien mu 72 retraite bien zibuka nzambi mwini vo c'est vrai allez nkunga losa beto tiyimbila nkunga mukondo ko bakisa nchadi ambu dio nzambi kazolele mubeto allez bubwe le 4 juillet tu tombes que le Yerusalem 76 tu tombes que les kiesi ka wonso no Yerusalem mujabene kame ta sale kentete kina tufati tungila enzoyi etata boy ndo oui allez-y lu yantike salu kiesi kitubaki tu timine les fondations allez nzombe yantamane nzambi ngene kone lufe ukake zikalanga vo kizorele ko la tungenzo amiana ntanda doti porque someone wonene katombele ngamubeto
zolele kaka vo vrema tovutukana kiandu ke tukantete iye alinye kaka kujungi sabisu esika na bisu ya diboso mwana ya diboso nzambe salaki Adam oya mibale abimaki na lopanze ya Adam mama Eva bango basalaki batu mwindu mundelete bazalaka batu mwindu tikatoka na mwamuke na ligaki nena luba yango na le 27 avril mais tozalaka esika mosusu nzambe alingaka ndena zala absent kuna mpe na lubili yango na kanisi kuna mpe basepeli bazwi mpe nguya mosusu oyo bakukutamulisa mosala na biso malamu ya solo tosali mosala banda 76 eh bien na 1981 le 6 avril tufunguli ndako oyo bamama batata yo utungi ndako oyo yo moko zala kuyiba kantina te esika nini biso lungwi na lebaki na bino mokolo mosusu awa kaka nga na telami ezali esengo munene ezali esengo munene na yo tata na yo mama nde utungi ndako oyo na lobi lisusu nde ezali kutungusa bino mvutu kididi akavontoka na sasa zingi kulutoka na sanga ubietu kulutoka na sanga kadi betu batatu muntu musi katoka na sako bamama nsatu zetu zeyi mpasi tovutuka gana gatokala fusa nanga yi zali ndenge nini mfuate tojunga isika ya diboso sika tozalaki to bebi saki kasi nzambe aokili bisu mawa yalingi tojunga na isika na biso tokolubaka mingi nde ya solo nzambe soko alingaki bisu te nde muntu mwindu tambola kaka na mokili bongo monete muntu mwindu azali malheureux même asali baklasi ndenge nini même azali savant ndenge nini même soko alobaka français anglais espagnol allemand russe etc muntu mwindu azali kaka na pasi makambo manso mazangi ye bokomona ntango soko na vwandi na kiti wana misu na ngai dikolo kaka fati na sala boyo ezana nga pasi mena sali boyo tango susu na bandi kunimba ndenge nini makanisi ebele soko biso banfe tukukaka kuyiba dikambo oyo ezali na yo na ngai na mokolo malelo nde awa na ndako ya nzambe oyo ekukuzala ta sala te mokete nzoyi kandi tusafisa keti nkibibi nga kakulele kondo kwa konso kimako nga muntu ndaka kuzitaraka muni amela tula ke mono kansi mukondo kwa mvisulu nsatu zazi kwa likansi ebi tutala tata kimbango yani vo nge butele vo mono kimbango ikimpumbulu izoba kwa ibakele ntakuyitungile edibundu kansi tata kimbango bongelevo bana bami bena yami butaki solokele butaki angadi butaki ngenda ve bana ba wonte bena mumu bana batata simoni kimbango bongele ikinienge side bubu kwa muntu nduna wantele jambo dampila yoyo Bobo to sadidi inauguration le 6 avril 1981. Oh no kiki, biliwe bibi toka le 6 avril 1981. Moyen peto faute que le forcer passe. Orke bututungi denzo. Kadi bantu bana baba izitela masakuko mulike kale baawuko manuko kitasa sala baawuvo batata Abraham batunge di bundu da tata nzambi
fondation ka batunga ba Petro ye ba Yohani buba mune nkebo muni ka kiesi ka kale yawo ale bayanti kide bi baka batungi de bi baka muna tunga yinan tinu parce que bazola vo balwanga kuna sina kansika kunku kya bawuko muna basatela masebi baka eh bien bawuko ba zikoma vo eh bien tumuini vo beno lutatunga di bundu da tata mwanda ibeno lumani sinzo yoyo beno lutule en ludi come manzanza ludi tule plafond ludi tule minda ludi tule bielo lutule no biti luatula magonzo mene mfuno monzo yoyo ludi tule ornement asivo lumo kempile ina kimbwani kwa kikadi la ku Yerusalemi kalu kuikilanga di amudina ko kanifo tukuikilanga munzo mumunga biti makanga kungano kani bikalanga kasi tutalembana pourquoi kadi bukikezi ndinga mosika katreziwa kabubu ndinga za zingi ndinga za zingi buzizidi mpasi zizidi muvuka lempo kadi aka katu sika watozele ko kadi susu mungongo mokote mingongo mikumie bele mutu oyo aya alubaboye mutu oyo aya alubaboye mutu oyo aya alubiboyo banatangwana bakiti pate tuni sanda kwa nzambe ezalite mokolo wetu zalaki na boma namona ki mama moko akufaka kala akoti na mulongo aye kusia ntinsa na ye nimpone nini ya de sosati akufaki na ye yepo apate achia mulongo mulai yani dia kan sabzenzeye katule enlonga wakala wanda yano yina kwani ntama kaini kako wakala ko ndonga kwani yakala kanti kieske nikimbakidi amenge na komen longa ya vingi la bao batatunga kanti ebeto katutama mwana kotoko mvutu kididia kama na diamu nisidi sana butu tungi denzo yi butu manisi tata yani vosila tambule makanda manza ya mvimba bubu makanda manza ya mvimba ba fweti kaka kuiza kadinzambe kavunako balotambo dikala kuku Yerusalemi babingi mfumu nzambi zolele katuvutura na kyando ketu kantete lundolo kafinta angu fyoti kulubaka kisalobe bingi mena yetu kansi yani fo tutombe non tete kimfumu kya mazulu mana mankaka mawonso no sitobaka makoni muna ngovo madon saka kansi impasioti mukwikile ensomambile yina mana mawonso mazebe kututoka na sa luto mantete kimfumu kya mazulu kirana to yantikila tulu zangu lise maoko tulu diat sekuluzu tulu kote de retraite tozale kulukaka nini mpuate tozala pwelele tozala bapetwa twakala ntima mekia twakala bavelela nkana nzambi longa bana bazebe nkana nzambi babi tuna monzoyi bobuhunu kyaki mukona yendi itwene na mutulanda widikila ndio bebeto kalumuni ani uonga mukungane mfutu
mwana bizolanga bikulideki uvulungane mvuto bulutanga ngamunkana wa nzambi vo katima yangi mena iba velela muntima bawo kakaba mwana nzambi mwini mwana bisosanga mayangi kwa bawo bavelela muntima kadisi ba mwana nzambi luzangu de moko akatuvanga diakako ludiete kuluzu akatuvanga diakako lwele ku retraite bene kibeni luvovele mayema jamune ki ami pasto mwana nzambi bamindele batuka kuna mputu zingunza za wonsono za nzayayi bubakutakana bawo bayizukunthala kuna monkoto ngunza za mindele za wonsono nzaya mvimba ngunza makumatatu zena makumatatu ezole bena buna bayizukundu akela kuna monkoto bawu byambo bavoavo abebeto bandombe muboloko lwakizikalanga mafunda mayaye nkama ya zanfu lwakezini muboloko bububoloko lya beno dimene baprofete nyonso tu ya mokili ya bamondele bacoréen bajaponais baaméricain bafrançais barusse baanglais baallemand basali likita na bango munene na kati na likita na bango wana bayake kutala ngai na monkoto bango balobaki ete nzambe atindi bisu epai na yo na ngai ye na banga kimokolo wana nzambe atindi bino epai na ngai ya solo totinda mi epai na yo mwana mwasi wana toyambaki ya wana ndako oyo tangu wana ndako wana esili na lute toyambaki ibe kaka tangu na angara na bisu me alobaki nini yimpe azalaki na delegation wana ye akendaki kusambila na ngumba asalaka retraite na ye akendaki kusala retraite mbula misatu na likolo na ngumba kuna na kore retraite kaina sala mvuntatu kuna mongo tango azalaki kusala retraite na ye afukami azali kubondela atala kuna muntu mwindo azali kuya tango moni muntu mwindo abangi hamba te kuna na bango muntu mwindo azali te munakafuka maboka ngo fasambila bukalanda tala kunanga muntu motita kuiza ka muntu wetala ndombe tadi akakwayitina na mumunzaza mpilai tadi pumuza kansi muntu nono mwindi kakavo takwize ingindu ya mbiko kansi woga wampaka ngeunani uvutilize munandinga ya bauvo mono yi simoni kimbangu kansi kwetu ukilinge ange mama nkiuta sala kuku kele kakulu sambul kwa miezidi mudia tomazaba nsamanzabi ya yizidi muteza kuzivwanda kumongo wu mumoka nanga yenzami yami asidi sise ebs ya wonse bona nzwami madama mbote kele kakuku kele kanganda ko nzoina yetu kundimba batu bawonse batoboka ku mongo kuku ana tombokele kuku nzoina kwenda tuleka nga kansi kuku sabo katukuizilanga ndio mama ntondele ngeye lwaka na Kinshasa ndende kuna Afrika sula mwana kono ebantu bankaka bakuyika babalu kwenda kuna ndenda kuna mokoto 87 ndena monona ye mwana mwana kuna luntele yema tuende kuna Afrika ndo mukili nini wana uza kutinda kabisa ndo nzambe azali akulakisa yo kaka isika wana bokokende
sikate bayaki bango ba prophète wana balubiete binu bantu mwindu bozalaka na binu bantu aboloko te boloko na binu ye omeli minge 4400 ans sikawa boloko na binu esili melika mongo zele pasi likambo wana ezali mpasi diambo dina diambo dia mpasi eka kyatuku dio betu fete kotele boloko ntango ya ndampele yina butu avanga nkya diambo likambo nini oto salaki to kotela boloko 4400 ans yezo aye banda yaki tina mokolo malelo akumina na 2000 ans te donc yezo tango butamaka akuti biso tozali na boloko yezo akufi asekwi ajungi na likolo tina mokolo malelo donc ya tiki biso na boloko kasi ye yelaki padani yani dika izila modia vulu zabete bagonsono eboi betu tasari la ko boloko 4400 ans bango unzazina ndo boloko dia beno bako ndi ameni tata nzambi beto butulonda toma fovanga beto imbandu yankwa lungane mvuto beto imbandu yankwa belungano kwa mvuto kitamu na uonga beno beto imbandu yankwa yitwene na mbandu ya mbandu ya beno tanga kana nzambi mwana kizeboko ale za ina ebiteke nkibina voilà aba mame kusalila ne bioko kufuka manane bioko nkibe tutele biteke si continue tanga kufuka manani bioko kusalla bioko kadimono yave nzambiaku inzambia kimpala ivutulanga bututungile nzoyi butumanisi tata yani vosila tambule makanda manza ya mvimba bubu makanda manza ya mvimba bafweti kaka kuiza kadi nzambe kavunako balotambo dikala kukuyelu selemi babingi mfumu nzambi zolele katuvutura na kyando katika ntete lundolo ka finta angu fiyoti kulubaka kisalobe bingi mena yetu kansi yani fo tutombe non tete kimfumu kya mazulu mana makaka mawonso no sito baka makwani muna ngovo madon saka kansi impasiyoti mukwikile ensamampile yina mana mawonso mazebe kututoka na sa luto mantete kimfumo kya mazulu kirana to yantikila tulu zangu lise maoko tulu diat se kuluzu tulu kote se retraite tozale kulukaka nini poate tozala pwelele tozala bapetwa twakala ntima mekia twakala bavelela nkana nzambi longa bana bazebi nkana nzambi babi tuna munzoyi bubuhunu kyaki mukona yendi itwene na butulanda wedi kilando o bebeto
kalmunani uonga mukungane mvutu mona bizolanga bikulideki uvulungane mvutu bulutanga ngamunkana wanzambi vo katima yangi mena iba velela muntima bawo kakaba mona nzambi mwini mona bisosanga mayangi kwa bawo bavelela muntima kadisi ba mona nzambi luzangu de moko akatuvanga diakako ludiete kuluzu akatuvanga diakako luele kuretret bene kibeni luvovele ema jamane ki ami pasto mona nzambi bamindele batuka kuna mfutu zingunza za wonsono za nzayayi bubakutakana bawo bayizukunthala kuna monkoto ngunza za mindele za wonsono nzaya mvimba ngunza makumatatu zena makumatatu ezole bena buna bayizukundu wakela kuna monkoto bawu byambo bavoavo abebeto bandombe muboloko lwakizikalanga mafunda mayaye nkama ya zanfu lwakezini muboloko bububoloko lya beno dimene baprofete nyonso tu ya mokili ya bamondele bacoréen bajaponais baaméricain bafrançais barusse baanglais baallemand basali likita na bango munene na kati na likita na bango wana bayaki kutala ngai na monkoto bango balobaki ete nzambe atindi bisu epai na yo na ngai ye na banga ti mokolo wana nzambe atindi bino epai na ngai de ya solo totindami epai na yo mwana mwasi wana toyambaki ye awa na ndako oyo ntango wana ndako wana esili nanu te toyambaki ibe kaka ntango na hangara na biso me alobaki nini ye mpe azalaki na delegation wana ye akendaki kusambela na ngumba asalaka retraite na ye akendaki kusala retraite mbula misatu na likolo na ngumba kuna na kore retraite kaina sala mvuni tatu kuna mongo tango azalaki kusala retraite na ye afukami azali kubondela atala kuna mutu mwindo azali kuya tango moni mutu mwindo abangi pamba te kuna na bango mutu mwindo azali te munakafuka maboka ngo fasambila bugalanda tala kunanga muntu mutu takuliza kamuntu wetala ndombe tarina akakwayitina na mumunzaza mplay tadi fumuza kansi umuntu nono mwindi kakavo takwize ingindu ya mbiko kansi woga wampaka ngewunani uvutu dize munandinga ya bauvo mono yi simoni kimbangu kansi kwetu ukiringe ange mama nkiuta sala kuku kele kakulu sambulu kwa mie izidi mudia tomazaba nsamanzabi ya izidi muteza kuzivwanda kumongo huu mumoka nanga yenzami yami tasidi sise ebiesi bya wonse bona nzwami madia mambote kele kakuku kele kanganda ko nzoina yetu kundimba batu ba wonse batomboka ku mongo kuku ana tombokele kuku nzoina kwenda tuleka nga kansi kuku sabo katukuizilanga ndio mama ntondele ngeye lwaka kuna kinsasa ndende kuna Afrika sula mwana kono ebantu bankaka bakuyika babalu kwenda kuna ndenda kuna mokoto 87 ndena mwana ye mwana wana kuna luntele yema tuende kuna Afrika na mukili nini wana uza kutinda kabisa na nzambe azali akulakisa yo kaka isika wana bokokende
sikate bayaki bango ba prophète wana balubiete binu bantu mwindu bozalaka na binu bantu aboloko te boloko na binu ye omeli minge 4400 ans sikawa boloko na binu esili melika mongo zele pasi likambo wana ezali mpasi diambo dina diambo dia mpasi eka kyatuku dobe tufite kotele boloko ntango ya ndampela yina buto avanga nkya diambo likambo nini oto salaki to kotela boloko 4400 ans yezo aye banda yaki tina mokolo malelo akumina na 2000 ans te donc yezo tango butamaka akutibiso tezali na boloko yezo akufi asekwi ajongi na likolo tina mokolo malelo donc ya tikibiso na boloko kasi yera ke palani yani dika izila modia vulu zabet bagonzo eboyi betu tasari la ko boloko 4400 ans bango unzazina ndo boloko de beno mbako ndi ameni tata nzambi beto butulonda toma fovanga beto imbandu yankwa lungane mvuto beto imbandu yankwa belungano kwa mvuto kitama na uonga beno beto imbandu yakwa yitwene na mbandu ya mbandu ya beno tanga kana nzambi mwana kizeboko ale za ina ebiteke inkibina voilà aba mama kusadila ne bioko kufuka manane bioko nkibe tutele biteke si continue tanga kufuka manani bioko kusalla bioko kadimono yave nzambiaku inzambia kimpala ivutula